Caan ṭha, caan sunglawi tak mei tuihsun ah in pe saltu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Thazaang la dingah in rak thlirtu Pathian fale nan zate hnenah minung ih kan pek awk thei lomi Pathian hnangam daihnak le humhim thluasuahnak thar nan zate hnenah thleng hram seh. Tuiṭum ah tawite in Pathian thu kan ruah khawm ding le thazaang kan lak dingah thupi tarlan ka duhmi cu dawhna a kangcat nan timi a si ding. Kan ṭhumawknak ding Pathian ṭongkam kan siar cih pei. Siangpahrang ukkhatnak bung 17, cang 5, cang 6, cang 7 hmaisa ah ka run siar ding. Elijah in Bawipa ih thu cu a ngai ih, Pathian ih thu Elijah in a ngai. Pathian thu ziang siar lo in a um men lo. Pathian thu a dungtun men lo. Pathian thu a theihmi a ngai ti kha kan hminsin pei. Kherith tiva kap ah cun a va relh. Relh timi cu kan zoh a si len, ṭihnak maw, thlaphannak maw, pakhat khat ruangih mi hmuh lo ding ih thup aw tinak a si. Cuih tiva ihsin tidai a in ih tlangak pawl in a hrangah zingtin le zantin rawl le sa an rak pek. Hinah mak ngaingai sersiammi ramnung hmangin Pathian in Elijah kha a zing le zan sa le rawl a ra pek. Pathian in a hman duh ah hin cun ziangvek nunnak nei, nunnak nei lo maw a sersiammi hi kan hrangah a hmang thluh thei, a va hnangam thlak ve. Cang 7nak ciah hi tuisun ih kan ruah dingmi kha si. Malte a rei hnuah ruah a sur lo ruangah cuih tiva cu a kang. Dawhna a kangcat nan ti si kha kan thulu kha. Ih Israel thuanthu kan zoh tikah hin Siangpahrang ukkhatnak bung 16 a cem lam kan zoh a si len, Israel siangpahrang lakah Pathian ning na telsettu le sualnak a nasa bik a tuahtu siangpahrang kan hmu. Cumi cu Ahab siangpahrang a si. Ziangtlukin Pathian a dungtun in Pathian a thlauthla ti a si len, Sidon siangpahrang Ethbaal ih fanu Jezebel nupi ah a ṭhi ih, a minung lak ih ta si loin Pathian ih hnonmi, Pathian thei lotu nupi ah a nei. Cu lawng si loin Baal khuazing tiangin a biak. A nupi in a hruai sual thluh kan ti ke. Nupi an va thupi ve, kan kawppi an va thupi ve. Baal khuazing tiang Israel siangpahrang in a von bia luai lo cu a rapthlak tuk aw ti uh law. Cu lawng hman si loin Samaria khuapi ah Baal khuazing hrangah biakinn a sak, a ti. Biakinn tiang a sak thlang. A bia lawng si loin biakinn a sak thlang. Culen biakṭheng a dawl ih biakinn sungah cun Baal khuazing cu a ret. Pathian dungtun tahratin hmuh theih milem Baal cu Pathian biakinn a pe thlang a si cu a va rapthlak ve. Cang 33nak, Siangpahrang ukkhatnak bung 16 cang 33nak ah cu lawng hman si loin zingnu Asherah biaknak ah a zarhmi thingserh khal a ret. Ka peh hrih ding, amah hlan ih siangpahrang a rak ṭuantu pawl hmuahhmuah hnakin amah pakhat in Israel ih Pathian cu a luar in a thin hengter. Pathian thin a hengter ih Pathian siangpahrang tlunah a innsungsang ah a lung a awi nawn lo. Kan pumpak nunnak ah hin mi pakhatkhat ih in huat, mi pakhatkhat ih in rem lo hi a poi ko. Rem le daite kan um hi a ṭha tuk ko. Sihmanhsehla, diknak ruangih mi in huat le mi in ngaih lo a si ah hin cun cumi cu a sang zetmi Pathian hmaiah a si. Sihmanhsehla, kan dik lonak le kan ṭhat lonak le Pathian kan dungtunnak ruangih thinhengnak, Pathian thinhengnak maw, kanmai ṭhat lo ruangih mi pakhatkhat thin kan hengter timi cu a ṭha lo zetmi a si. Israel siangpahrang dang hmuahhmuah hnak hin Ahab siangpahrang hin Pathian thin a hengter bik a ti. Kan nunnak ah thluasuah hmuahhmuah ih hrampi Pathian a si. Kan hlawhtlinnak hrampi Pathian a si. Kan thlarau, kan taksa ih rundamnak ziang hmuahhmuah ih kan dawh hna hi Pathian a si. Cuih Pathian lung kan awiter ding hi a thupi tuk lawmmam. Sihmanhsehla, Pathian kan parah a thin a heng ih Pathian a lungawi lo a si ah hin cun, Pathian ih bomnak, Pathian ih supply, Pathian ih cawmnak, Pathian ih kutcak kan parah a cem a si ah hin cun, minung in in ṭan in, minung in in dinpi mengmang khal sehla rei kan daih cuang lo ding. Hinah Ahab siangpahrang tlunah Pathian a thinheng zo. Cule vete in Siangpahrang Ukhatnak bung 17 cang 1 kan zoh a si len Pathian in Elijah kha Ahab siangpahrang hnenah a hei thlah. Gilead ram Tisbe khua ihsin Elijah an timi profet pakhat cu siangpahrang Ahab hnenah a feh ih Pathian in a thlah. Hitiin Ahab hnenah thu a va sim. A nungmi Bawipa Israel ih Pathian ka biakmi Bawipa ih hmin in ka lo sim. Keimah in sur thlang seh ka ti hlan lo atu ihsin hmailam kum 2 kum 3 sung cu daitla siseh, ruah siseh a um lo ding, tiah a ti. Pathian thu a theihmi kha sup riai loin ralṭha zetin, pin zetin hitawkah Elijah in a va sim. Cule vete in cang 2nak ah Pathian in Elijah a simmi message ruangah ziang si ra thleng ding ti hi Pathian a thei. Ruangah Elijah kha hmun dangah Pathian in va relh dingah, hmun dangah va um dingah a sim. Cang 2nak ah cule Bawipa in Elijah cu, "Hi hmun hi tlansan awla nisuahnak lamah feh in Jordan tiva ihsin nisuahnak lam ih a ummi Kherith tiva kap ah va rel aw." Pathian in thu in pek tikah, Pathian in in kawh tikah, Pathian in hnaṭuan in fial tikah, ṭihphan ding zianghman a um lo. Kan parih siatnak rong thleng theimi lak ihsi khal a duh a si ah hin cun in humhim thei. Hinah Elisha, sorry, hinah Elijah khal hi Pathian in message thu a pek ih a sim hnuah a himnak ding hrangah Pathian in Kherith tiva ah va relh dingah a sim. Cule kan siarmi ciahmi tui cang 5, cang 6, cang 7 ah kan thleng. Elijah in Bawipa ih thu cu a ngai ih Kherith tiva kap ahcun a va relh. Pathian ih thu a ngai ih timi te hi a thupi tuk. Pathian ih thu kan thlunnak ah, Pathian ih thu kan ngainak hmunah Pathian ih cawmnak, Jehovah Jireh Pathian a um ringring. Kan theih cio vekin Abraham kha Pathian in a fiah a hniksak ih ziangtluk a ṭihzah, ziangtluk a duhdawt, ziangtluk Pathian parah rinsannak a nei timi langter dingah a neihsun a fapa rori a hngah cuahcomi a tarfa kha Pathian in pe aw ti. Pathian ih a dil vekin a pe, asinain a kut a thlak ih a thah man hlanah Jehovah Jireh tumcop Pathian in a ai ah tuu a pek kha kan thei. Pathian thuthlunnak ah hin hlawhtlinnak a um. Pathian thuthlunnak ah hin nunnak a um. Pathian thuthlunnak ah hin damnak a um. Kanmah tein kan cahnak le kan thil ti theinak rinsan ih, asilole kan fimnak parah rinsan in minung ban thacak rinsan hi Pathian a duh lo. Isaiah ah tla cun minung ban thacak rinsan hlah uh, hnar men ih thaw a thawmi minung rinsan bang thlang uh si a ti. Asinain Pathian thu kan thlunnak ah, Pathian thu kan awinak ah, Pathian thu kan nunnak ah Pathian in in cawm ringring. Kherith tiva ah a va ih mak em em cu cutawkah hmun dangah ruah a sur lo, hmun dangah tidai a kangcat thluh zo nain Pathian in amah ih a huah lomi, amah ih a laih lomi, a hmuh hman a hmuh dah lo, a theih dah lomi hmangin Pathian in dawhna tidai thiangte hmangin Elijah a cawm a si. Na nun zalam tluan ah Pathian ih duhnak sungah na um ih Bawipa ih thu vekin ke na kar a si. Phang hrimhrim hlah. Bawipa Pathian in ziang si na ei ding, ziang si na in ding, ziang si na ṭulmi timi kha a duhduh hmangin, sersiammi hmangin, minung hmangin, zumtu hmangin Pathian in na hmaiah a rak let cia a si. Pathian in a ko, Pathian thu a thlun ih Pathian in a cawm. Mak zetmi cu tlang-ak kherkher. Tlang-ak Bible sung ih kan hmuhmi siseh, a leng rengreng ah siseh, tlang-ak thuanthu hi a ṭha zawngin rel a si dah lo. Tampi tlang-ak thuanthu ka rel lo ding, ka focus duhmi kha tawite sim ka duh ruangah. Sihmanhsehla hitawkah zing zan rori tlang-ak hmangin sa le rawl in Pathian in a cawm. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian thu sungah na um, ka um phot a si ah hin cun, kan ṭul a si ahcun Bawipa Pathian in zumtu, zum lotu, kan theihmi, kan theih lomi pawl hi kanmah in cawmtu dingah a thlah thei. Nain tu ṭumi ka rel duhmi, cutiin caan tawkfang a hung rei hnu ah a ti, hitawkah cang 7nak ah malte a rei hnu ah ruah a sur lo ruangah cu tiva cu a kangcat. Dawhna tidai a kangcat tlat mai si. Elijah in tidai a tlannak, a innak, nitin i, cuti i punghman i a caan hmannak kha a kangcat a si. Voi hnih khat cu kan nunnak ah hna ṭha kan neihmi, asilole dinhmun ṭha kan neihmi, kan fim, kan thiamnak le kan hlawhtlinnak pawl ah parah hin hnangam zet i ṭhum aw in cuti huah hi um ringring dingah tla hin kan ruat. Minung kan nun hi a hnget lo tuk, kan neihmi khal hi sum le pai siseh, kan hna khal hi zianghman a hngetmi um lo. Pathian zaangfahnak sung hlir i kan comi a si. Elijah tla hitawkah Pathian i cawmnak a si, Pathian i kut sung a si, a langte sung i Pathian a cawmnak a si. Pathian fale pawl in zirh ding kan va nei tam em. Pathian i in pekmi hna ṭha ṭha kan ṭuanmi, thlahlawh tam tak kan ngahmi pawl tla hi hngalnak le puarnak le midang ningnak ko i tuahnak hi kan hman ding hi phan a um ngaingai. Ziangahtile a hmunmi pakhat hman a um lo si. U le nau rinsan tla hi an tlak lo. U le nau rinsan zet pawl hi a netnak ah ka theih ṭheumi cu u le nau hnen ihsin vuivainak si. A si lo hmanah a laih an thei lo tuk aw, an aa tuk aw. U le nau rinsan zet, Pathian rinsan lo i, mi neinung rinsan, minung rinsan, milian rinsan pawl a netnak ah ziang si. An phunzai, an tlokciar, an beidong si. Minung rinsan tlak lo, pastor khal rinsan kan tlak lo, kan bawm awk theimi hi an nep tuk lawmmam. Bawipa lawnglawng rinsan tlak. Hitawkah dawhna a cat, dawhna a kang. Elijah in ziang a tuah ding, ziang a in ding, ziang a ei ding? Dawhna a kang, nitin i a inmi, nitin i a eimi sa ka von ti men ding hitawkah rong kang cat khal sehla, Pathian in a hmailam ṭuanvo, a ei, a in, a nun khuasuahnak ding cu rem a rak ruatsak i, hmaiah va feh awla Sidon khuaram sung i Zarephath khua ah va awla, cutawkah na hrangah nuhmeinu hnenah va in va awla ei in ding ka lo pe ding, tiah Pathian in timtuahnak a rak neihsak cia si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Phang hlah. Na phan le ka phan dingmi cu Pathian thu sungah tuini ah ka um maw? Pathian thu lengah ka nung pang maw ti hi kan check awk ringring si. Kan rak palh pang ṭheu, kan feh sual pang ṭheu, kir sal cingcing uh si. Kir sal cingcing uh si. Ramri kan lan pang ṭheu, kan palh pang ṭheu. Kir sal lo li uh si. Elijah hi tawkah dawhna a kang cat nain Pathian in Zarephath nuhmeinu kha a hrangah cawmtu dingah Pathian in a hmaiah a rak ret cia si. A thei lo. Asinain Pathian in Sidon khua ah va in Zarephath khua ah va feh awla, cutawkah a ummi nuhmei pakhat nangmah lo cawmtu dingah ka fial zo. Hallelujah. A va hnangam thlak em. Pathian fale pawl, leilung tlun kan khualtlawnnak ram ah hin kan neihmi a cem caan a um ding. Damlonak hin in tlak buak caan a um ding. Kan rinsanmi u le nau tla in mual in liamsan caan a um ding. Minung lamdan i kan hnaṭuan ṭha zetzet pawl tla a cem a siat thluh caan a um ding. Sihmanhsehla, minung lamdan i kan ṭhumawknak, kan dawhna le kan neihsiah zate an ral hnu khalah phan ding a um lo. Pathian thu sungah kan um a si ahhin cun, mite bik nuhmei khal Pathian in in cawmtu dingah a hmang thei, Elijah vekin. Kan hmailam hi Pathian kut sungah um. Phang hlah uhsi. Pathian thu sungah nitin thazaang la in, ticak aw in Pathian mithmai hawl deuhdeuh uhsi. Kan damsung nun a tawi sihmanhsehla, kan thlarau nunnak in khaltu, in runsuaktu hin hi kan lei taksa khal hi in khal thei si. A ram le a felnak cu hawl hmaisa awla, thil dang hmuahhmuah a lo pek ding, a lo pek bet ding, tiah Thuthang Ṭha sungah Matthai bung 6 cang 33 ah kan hmu a si. Curuangah Pathian i duhnak sawn hi kan hawl ding i, Pathian i thu kan buaipi ding i, Pathian thu sungah ke kan karpeh ding i, Bawipa Pathian in tui kan comi kan dinhmun maw, kan hnaṭuan maw, kan neihmi an cemral thluh hnu khalah a ai ṭha sawn, a ai remcang sawn kan hmaiah lamzin in siarsak ding a si. Dawhna a kang nain Bawipa a zohtu hrangah, a rinsantu hrangah Bawipa cu kan dawhna a si. Pathian in a ngaithlatu nan zate nunnak ah thazaang thar, cahnak thar, lungawinak, thluasuahnak thar lo pe hram seh. Thlacamnak kan nei ta ding. Bawipa kan Pathian, kan dawhna, kan nunnak, kan cerhti, kan hrampi nangmah na si ruangah na hmin ka lo thangṭhat. Online rawngbawlnak caan tawite hmang thei sal dingah nunnak in pe ih, damnak in pe ih, na thu tla in theihter ruang khalah lungawi thu ka lo sim. A rak ngaithlatu, a thlirtu na fale lakah taksa dan ah sinpi lo tla an um men ding, dam lo tla an um men ding, harsatnak tong tla an um men ding. Nangin an phurrit sawng awla Bawipa kan Pathian, neihsiah le minung lamdan ih ṭhumawknak pawl a phong thluh hnu khalah nang cu kan dawhna, nang cu kan nunnak, nang cu kan hrampi na si ti thei in nangmah ah tlu lut deuhdeuh ih nangmah ih cawmnak mangbangza in a co ngahtu an si theinak dingah a rak cuan, a rak thlirtu zate hrang khalah thla ka cam a si. Hiti vekin nangmah ih zaangfahnak sungah tlangleng in online rawngbawlnak pehzulh thei dingin in hruai ruangah lungawi thu ka lo sim. Rundamtu Khrih hmin thla ka cam si, Pa Pathian. Amen. In rak thlirtu nan zate tlunah ka lungawi zet. Pathian thu ka man caan tete ah minit 10 in minit 20 karlak tete thazaang pek awknak, forh awknak le cuihsin thu harsa tete sim ruh awknak in caan hman peh vivo ding a si ruangah PTL channel lamah thazaang in pe in Pathian thu thazaang la dingah in leng cio dingah ka lo sawm a si. Nan zate in sun ṭha uh, zan ṭha uh le ka lungawi.